Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to RLIT CMC from Sharif Hussain. Añár nam óilde Sharif Hussain. Onorálla areggúa interesting video loi házir óiyi. Eggúa ei open camera app. Te ziín niki ei YouTuber ókkole ar héne maincé to hotá endilla banadde beci hom táibo. Beci YouTuber ókkole endilla social media la camera goré diri, mani making goré, video making goré, te video goré. Tóile mani ziyán niki añár iyór mazé onorá dehóra, ei microphone ziyán, añí yián ziyán microphone añí use gorí dehór, to yiánor abas high quality, mani óde óde gorí aiyé fán goríyore. Hondilla gorí use gorí fare, ene añárar mobile ot óile te sound ibá audio mazé de, video mazé no de. Te video mazé entu ki no gore, ei abas no lo, tóile audio mazé lo de. Te video mazé entu abas loibolla bóli añára zodi ei open camera zibá asé, híba zodi use gorí dile añára entu abas loi faijjum. Te añárar ei abasor quality bála óibo, añárar abas clear óibo, te cúndor gorí buzá zaibo, ar ká abas bodde óibo. Te onoráttu híinor malumat zodi zainto mone hoó de óile, ei video zodi onorá full sóoron óile, te ei app hondilla gorí use gorí nizor abas, ei video gorí bade videor abas arká bodde óibo, te abas arká clear óibo. Te héndilla gorí onorá hondilla gorí gorí faribá, no zane de híinolla, ei video zane de híinolla no, te no zane de híine, zodi video full sóo de óile detail buzí faribá. Te onorá zodi kessú faida hásil gorí faijjó óile ei videor zoriya, te héndilla zanibálla, ei manúic agor de manúic asé de, héndilla manúic asé, onorá share gorí diba bóli acá. Te añí mobile or screen ot aiccí, te onorá dehór, te ei open camera r setting ekka gorí dahím bóli onoráre, te open camera mazé añára góli, te góli, góli mottor, te héçe onorá dehór, te ekka gorí setting or babote, setting ot ekka gorí ekkán onorá setting dahái. Kintu timer asé, timer onoráttu zeto second dito mone hoó, eto second di faribá, off raito mone hoó rai faribá, yián onorár morzi. Te yar bade añára kintu giyé aiccí, te eçe zidu, zeto dhoilla, zeto yián leká asé, eto dhoilla feature ókkol asé, híin héddur rakí dile faribá, ar híin setting goitto mone hoó, zendilla zendilla goitto mone hoó, onorá híin fori saile kessú buzí faribá, te onoráttu goitto mone hoile gorí faribá, ar no goilleyo hono osubida nai, no problem. Te onorá ek nombor onoráttu gorá foribo ki hoile video setting hoó de yián ham onoráttu hámaká gorá foribo. Yián goille kiyólla gorá foribo hoile onorá microphone use goron hoile yián gorá foribo. Te hér bútore onorá quality sai faribá video setting or mazé goille mottor. Ibáttu onorá mobile or mazé zendilla quality ham de, te hé quality rakíba. Te uoror gua rakíle faribá, dui nombor gua rakíle, tin nombor gua rakíle faribá. Onorá mobile or mazé zendilla ham de endilla. Te endilla hé borabor rakí faribá onorár icca mozin. Te yar bade ekka aiccí bek aiccí añí onoráre ziyán emergency asé, ziyán zorurot lage hámaká, yián onoráre deháir, ziyán audio source hoile há dehór yián mazé touch goijjí yián mazé goille, yián mazé añí external mic ziyán dehór, yián mazé di raká foribo, yián already camera ibár mazé táke de, ei uoror yián mazé, uoror leká mazé, te dui nombor leká yián mazé aní gorí diya foribo onoráttun. Te dile mottor, te onorá microphone zibá asé, ei microphone ziyán asé, yiáne, tóile video goille onorá, te onorár audio sound ibá loibo. Te noóile, ene mobile ot óile endilla onoráttu ki, onorár abas ibá no loibo. Te onorár abas yián loibolla bóli, tóile e setting yián gorá foribó. Te noóile gorá no foribó. Eddur óile yián buijjó bóli acá gorí. Te onoráre arekkán jinis dehái. Te ekka gorí bek aiyí, bek aiyóre onoráre arekkán jinis dehái. Bek aiyí, bek aiyóre. Te eçe sóo, te eçe ekkán jinis asé. Te yián ekkán gorí onorá sóo aiyí, ei yián mazé dóro, ei plus ar de minus onorá dehór. Te plus minus or mazé di mottor endilla gorí ekkán giyé aiccí onorá dehór eçe, eçe auto, endilla dehór ba 100, 150, 200, ba 300 endilla dehór giya. Te onorá, te ela inore ibá óilde power, mani hoddúr bec kom, hoddúr onorá power ki hom gorí diba naki bec gorí diba naki hondilla gorí diba, endilla gorí óre. Te onorá to zeddúr mone hoó eddúr rakí faribá. Te yar bade ei yián ekka gorí goríba video goitté. Yar baade te onoráttu eddúr raikkán hoilé, te ibá uggúa, dóro, foór hom bec endilla óibo. Te foór hom bec no fán, eddoilla táke fán, emma thalar, ehón dehó thalar giya nokcá dehó, ibár mazé ekkebaré uggúa thac goijjé mottor, tóile ibá ki thala fori giyói, mane zendilla foór asé, endilla mazé foór ibá tái zaibo. Te endilla yakkán, te yakkán eçé tukkán mane zoom, zoom out, zoom giya gorí faribá, onora zoom, mumika gorí faribá, fissá gorí faribá, ibáttu, te yiáno sai faribá. Te endilla hokkán feature onora ziín emergency lage, iín onorare añí dahái de. Te eddúr óile onora yiánor malumat buijjó buli acá gorí. Te añí ziyán niki microphone lage, app ibá use, mane open camera ibá use goríbar somot microphone ziyán lage, te mane microphone or abas loibolla buli open camera ibá use gora foredde. Tóile microphone honnún loiba de, hondilla loiba de, te microphone honnún no sinor hoilé, tóile yiáno añí ekka gorí video mazé dahái dim microphone. Ki de iya, microphone ziyán hoilam, hoilam de yián, yiána, te onora dehór endilla yiána microphone. Te endilla ibá maikir, ibár iyóntu abas zaibo de. Te yián, gujje yiánor mazé, yiánor fúañre endilla ekkán dibo yián. Te yiánor fúañre, microphone or fúañre endilla ekkán dibo, endilla yiánor mazé, de, eçé tu onora dehór, maik lagaibólla, line yián lagaibólla, ziyán maikor dóilla asé, asé mac, te híbar mazé yián lagaiba, eçé tu ziyán asé, yiánor mazé earphone lagai, phone line eriya. Te onora ibá, yián open camera mazé use goille, tóile video r, mane video r abas faiba cúndor gorí, video r abas, video mazé, video goríbar somot mazé zibá sound aibo, abas aibo, te ibá ozda aibo. Tóile open camera mazé. Zodi ene mobile or camera mazé zodi onora yián use goródde óile, tóile abas ibá, yiánottún abas no faiba. Te onora try gorí sai faribá, te yiánottún abas no faiba. Te mobile or giyattu goródde, mobile or camera ttu goródde óile video. Ar zibá niki open camera ttu zodi ibá lagai diyóre setting hoi din gorí diyóre ibá lagai di goijjón óile, tóile ibár entu abas aibo. Te onora try gorí sai faribá, try gorí baade onora to gom lage naki gom no lage yián onora añáre bála gorí zanai faribá. Te onora añí hoi di video mazé gauri ibá yiánor giyai daháiyum buli. Yián. Toi eddúr óile onora buijjó buli acá gorir. Toi onorattu zodi hono sual asé táile onora comment gorí faribá. Tar onorattu zodi video zoriya kessú malumat hásil óiye óile, te oinno endilla ze no zanibar, no zane de báiyain foijjonto endilla zanibolla sade hé báiyain foijjonto onora video share gorí diba buli acá gorir. Ar onorattu endilla interesting video, añár video onorattu gom lage dóile ar endilla interesting video faite mone hoó dóile añár channel onora subscribe gorí rakíba. Ar endilla añí onoralla next time video loi aró gom gom video loi házir óiyum buli acá gorir. Onora añálla dua goriba, incállah añí onoralla dua. Tóile rakí, assalamu alaikum wa rahmatullah.